Окурдук Кумбергаджа Куская Курака Мис образование Ден Атах Тарехем Буанаста, Бутухнем Бьеха Бивинастерда Кепсикельдер Кайлах, он Тарехе, Окурдук Столица Ассоциации председателя Виктория Иванова, он Мис образование Курах Кайлаха Светлана Адамова. Утюхасадена. Утюхасадена. Светлана, ну там бастатантуран Эйген Кайгнен Эгарделибит. Где бу Тарехем Тухнан Тарехе Кейджера Кепсенгера? Бу столица ден корат эдер учуталларын ассоциацията, онна образование профсоюхун эдер ичатын тимсютинен көмөтүнөн бу маннык күрах үттүбүт. Күрах бет бир ой устута аспыта, арас атаптарда хата спортивнай, интеллектуальнай фотосессия, благотворительный акциялар, онна конкурс видеороликов «Моя профессия учитель» ден. Ол барыта олун ялтыз күнүттен агаламыта кастинг. Онна атуттан атутчака эдер учитал республикаттан барытыттан калбиттере. Онна уан кыз, уан эдер учитал кастинг ахан бүкөрэхка кыттыылылар. Ото Светлана бұттын уан кыгыттартын түн самая чулулары болан тағысты. Түхе долгы бүкіні күрэхка кыттарбар. Күрәхі күттір бар, мен әрді раз күрәхтерге күтті бұдым. Улыстағы сасқыланы ко, республикадағы күндейі ко, әмегәңі күсінер ғуын. Енеден әдегендек күрәхтерге күтті бұдым, анан хен... Ачығанна күрәхтерге күтті үйрияқ әмекен. Әнді хен үйрияқ. Қандық түйімен құбыр ордығы ұрақан күрдігілін дегіне, бәң санағы? Дүй мақтырдан спортивная лоғырдар бұдым. Оны интеллектуалдай тоғас бұда, оны сәйде аңа фотосессияға саңа рағанайдан тұтта қамптан түйіге. Де аңа бәрім қолында бұн деймін. Оны тұн сығанаға күттәйін тоқтақ бұлымын, оны ұлғанды қарқаппадағын. Ал-тәте, ол отуттан отутча кыз келбедиттен талылан кирдек катыбыт да бу касинаган аны тугу ханыматлар кайдак талылан алар отутча кыздан да отутча кыздан мен аны бәм туунан билгендер бидим уанна кохон акбыдым унатан үңгүлән кетер бидим талаңытын көрдүлер таламын көрдүр бидим Ата Викториятын инекетлен бұл мәнді көріқтегі қолбы күттен барады білен, әдір ұшталарден республика дүниен бақтар болды әлі. Сылын айыттың үлдігі өреғі, ұрты өреғі білер әшілер, қарабахамынар ұттың күттен бағалақтар жа туғын әқтақтарай, туғ үлелі әқтақтарай. Сыл ұстаты бәлі Онтон, он на тохте викиди. Кеттем багалахтар, бу никитин кеттем багалахтар, че ханна келих тахтари, ханна бисех тахтари. Бу, бастакан, бастаката бу бута республика, бу маннак мероприятие. Ота и никилях булал бу курехтеги, икитин сейдиллар булан бар. Оно улана Хотулустар, рахулустар, итлас петтара, хайда кетты лэкка хабиден, оны бихи анысқы үйтар бұтыр обязательно көрюх бүт, учит вайдых бүт, хайдара очна за очна күрдік, түмігер аманна көрака ахарын күрдік, онлықта күйдақ бүт. Ата бұ, Светлана, бәйін бөтін орта скол түрелі? Бөтін орта скол түрелі, физика, онын информатика үштолын үрелі бүйін. Класылай ашатын бұхытынан 6 класс оғылырын елден сілдегін. Онна тон бәйім тұспынан күрдікі сәдіққа мен беге ұсқолы бұд мен әм адын сүйгер Николай Егорович Иванов. Кене 36 сыл тұқары аммалы ұғыр директорінің үлілі әбеді. Онна тон бұл сев-севтар династияларын салғығыр бұнан кен тұтты кепсеқпін мағарабын. Стаж үкі түгінші сүйіз сүрбе әтті ден маңын ғырылы әжір кенекеға. Онтан сенлері, онын қос сенлері ақтаққа өсен ағаны ұлған стаж бұтылған болдыр. Тұн Светлана Енесі түгіл бұқа егінен ағандалы бет. Викторияны тұн бұл тәрехенгі сүрдәк бәрт үлдікті ғанақтың аспығынан ағандалы бет. Әйіқі сетейлері дұрубияны бағары бет. Кәрден жетап күтігер мақтан ағды.